Mi gɔaa, malɛ yɛn diaal, malɛ around the world. Malɛ ciɛ mari. Ci lɔcdä tɛth ɛn ɣöö can rɔ lɛ nɛn. Ɛn am la cuɔp kɛ lɛɛr. Ciɛn la liɛpä kɛ nɛy ti ŋuan. La göörä jɛ duunä mɛn bä lat kɛ ɣöö la ruac a nɛy ti nanan. Ci lɔcdä yɛ tɛth cä yɛ nɛn yɛn ciɛ mari diaal ɛn tämɛ. Ɛn a malɛ, malɛ mi gɔaa. Ɛn nyi mandun buk kä mandun kä waydun kä muɔlendun. Ɛn a malɛ kɛ thiaŋ, ɛn malɛ kɛ run waŋ kä Africa. Kɛ diɛ wä jɛ cɛ kuthuŋ baak bä kä Africa ŋotdɛ, but cɛ kuthuŋ baak. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci yɛ nɛn kɛn tam mɛ. Cä te ni̱n kɛ gua̱a̱m mi bäär bä cä jäny, but cien ŋal ba kä Facebook la ba kɛ ɣöö ti mi latdä. Mi thilɛ mi latdä cien ŋal jiäk ni ben kä Facebook. Malɛ, malɛ, malɛ young brother, malɛ, mal mi gɔaa. Tëëkɛ ram mi cie jäkä friend request gua̱a̱m mɔ, but mi ti kɛ mi go̱o̱ri bi lar ani bi nööni yɔ. Ani malɛ brother bän. Malɛ young brother bär, malɛ, mal mi di̱i̱t. Malɛ nyidi ɛn malɛ gaadi, ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ yɛ. Ɣän mi latdä kuäärä liet kɛ di̱i̱t ɛmɔ, ɛn ruac a gaat ji̱ käny. Kä nɛy ti ruac a kɛ lɔ̱ŋ bikɛ a gaat kɛ a jaak. Ɣän ruac a nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan kiɛ dhiec ti go̱o̱rä bä thiec. Ram mi nhiam ɛ nyan naath jiäŋ. Ram mi rɛwdɛ ɛ Ruec Gatkuoth. Ram mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Lo̱o̱l. Ram mi ŋuandiɛn ɛ wut mi ci ruac rɛy dolä. Bɛ rɔɔdɛ wä liŋ kɛ ɣöö bä riet tëë cɛ lat bä rɔ many kɛ kɛ. Ram mi dhiecdiɛn ɛ ciek ci ruac kä mac wut. Ti ri lat i̱ tëë kɛ diöör riŋ ɛ tuɔɔk kɛ riɛk nathɛr. Kɛn go̱o̱rä bä ruac jɔɔdiɛn. Tin bä ruac kɛ gaat Gaa-jaak ta̱a̱ kɛ question bä thiec ni kɛ gaat Gaa-jaak tin te kä kumä. Ɣän ma ba kä media tëë kɛ video mi wiɛl. Ɛ 3 day kä kɔn. Ba diɛwä jɛ cɛ tekɛ 4 day kä Africa ko dɔ̱ŋ diɛwä jɛ September ani ca September 4. Ko cärɛ mɛ September 3rd kä kɔn rol mɛ. Tëë video mi wiɛl kä media. Ni jɛn tëë kɛ ram mi cie jakä ŋän a pan ba ta̱a̱ lätdi ni diaal ti. Walɛ jɛn kan wä lätdä. A jɛn kuɛɛnɛ ni tɔ̱ te bä thiec tɔ. Ɛ nyanath. Ɛn ciek yɔal i̱ buk ɛ canɛ rom kä media cäŋ ɛ. I think diɛ wä jɛ kɔn nyit tin cual i̱ nyit nathɛr. Cɛ thiɛn ni da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan ti ci ruac kɛ ji̱. Cäŋ ɛ ci riɛk cɛ tuɔɔk kä nathɛr. Canɛ rual kä media lɔ̱ŋ ci kɔn rom ci rɛy te teni kɛ ni ti ci kueth bä. Cäŋ ɛ ni ɛ ɣän bä lo̱k ni ɣöö luɔc a gak gaak ni ku ciɛ gɔ̱rä kä lɔ̱ŋ. Kua ignore ji̱ kɛ tet. Kan nyin ku kan kä loc kä lätdɛ ciɛ lath kä ɣɔn pren ala ɣöö ciɛ go̱r dɔ̱ŋ bä nyin ku bä kɛ kui̱c. But ciɛ ben jek tëëkɛ video du mi ci nyandɛ aŋgar wec nööŋ. Yɛn go̱o̱rä bä ruac jɔɔdɛ. Kä bä yɛr a many kɛ tëë cia lat ni yɛn ɛ Ruec Gatkuɔth kɛ dämuɔɔr run Lo̱o̱l. Kɔn gaat in cual gaat nathɛr. Ɛn ci liŋ ci wi̱i̱. Ma ba kä ma cien bä kɛ ba bä ndɔl gaat Gaa-jaak. Kɛ ŋän a ram ŋäc ŋɔak. Gaa-jaak kɛ ciɛ mari. Tëëkɛ riet mi cä lar kä video ni kä ca rɔ̱diɛn jiäk ram mi cikɛ delete kɛn diaal. Cä lar ɛn ɣöö nɛnɛ. Lɛn ɛn da̱a̱n ɛ te kɔn thi̱n kɔn gaat Ki̱i̱r go̱o̱r yɛn ɛ kä go̱o̱r ni yɛ. Kɛ ɣöö kɛ Nuääri ma cɛ kɔn cak dho̱ri. Te nɛy ti dhɔriɛn, te nɛy ti dhɔriɛn. Kɔn nɛy tin cuali ji̱ käny te kɔn dhɔran. Mi ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ ro̱l buny. Kɔ kɔn tekɛ buɔt dɔrtɔ. Go̱r yɛn nɛy kä go̱r nɛy yɛ. Mi ɛmɛ tuɔɔk kä South Sudan. Kɔ te kɔn both side country. Go̱r yɛn nɛy kä go̱r yɛ, kä go̱r nɛy yɛ. Ciɛn dee ben i̱ bä yɛ dɔl walɛ mi cia tekɛ riɛk. Ba tëë question ni ti bä thiec. Ti nööŋä kä media guɔ̱ɔ̱mɛ. Nyan a cieŋ ɛ la bi̱i̱kɛ. Mɛ nyieny na kä nath ɛ la bi̱i̱ dɔl i̱ tök. Bikɛ lɛ ben lat ma nyin duël kuɔth ti ci pit kä ji̱. La bi̱i̱ dɔl i̱ nɛy. Kɔn gaat in cɔal i̱ gaat Nathɛr. Cieŋ ɛ. Ɛŋu kulɛ rɔ lɛ cieŋ ɛ kä Maiwut? Mɛ kulɛ wi̱i̱ ɛ ci gaat ɛn ɛn ɛ jiök na wi̱i̱ a camɛ kɛ. Deri jiök ni nɛy tɛ jiök i̱ wi̱i̱ a camɛ kɛ kiɛ dee jiök ni ji̱ wi̱i̱ cam kɛ. Yɛn nɛy tin te kui̱ Salva. Deri jiök ni na wi̱i̱ a cam nɛy tëë ca näk kiɛ ji̱n dee jiök i̱ wä cam kä mɔ. Kɛ kɛ yɛn kulɛ jiɛn tɔ. Yɛn nɛy tin te rɛc ɔ kɛ ja̱a̱ŋkun. Kɛ yɛn kun a lɛ ben näk kä area ni kiɛn tɔ. Min do̱ŋ thiec kä yɛ. Yɛn ɛ ruec gar kuɔth thiec ni yɛ. Ji̱n gat gar kuɔth yɛn ɛ nyan nath. Tëë riɛn mi ci lar, ji̱n gat gar kuɔth ni ruec. Ciɛ lar inɛnɛ kɔn gat Gaa-jaak cɛ jɔɔc i̱ ci kɔn a tuɔr ɣɔni. Ko yɛn mi ci tuɔɔk kä Nathɛr ken yɛ rɔ mathin. Ɛŋu ci ko̱o̱l ɛ ben kä Luŋ Cuk ɔ? Min ci ko̱o̱l nööŋ kä Luŋ Cuk. Dee thiec ni yi yɛn ɛ nyan nath. Kɛ lo̱o̱ lëë lar ɛ cieŋ ɛ cɔl gaat Nathɛr i̱ terrorist ni. Ɛŋu ci ko̱o̱l nööŋ kä Luŋ Cuk ɔ kä te yɛn thi̱n? A ba gaat Gaa-jaak ba kɛ bɛ näk. Ɛŋu nööŋ ko̱o̱r kä Luŋ Cuk ɔ? Jɛn kuɛth ciɛn ɛmɛn dee thiec yɛ. Ŋuandun ɛ wut ɛ cäŋ ɛ wut ɛ ruac rɛy duɔl kä Luŋ Cuk. Ciɛ lar ti nhial, brother, ɛn kuec ciötdu. Ji̱n ciɛ lar ɛn ɣöö ji̱n ti nhial te yɛn nhial. Yɛn gaat Gaa-jaak tin te nhial kä Jubɛ. Bia gaat Gaa-jaak tin te rɛy Gaa-jaak bia kä patak. Mɔ cia kɔn lɛ moc kɛ buar ɔ. Kɔn gaat ji̱ käny. Nyoth yɛn dämandan mi cia bär. Jal jɛ kä media. Nyoth yɛn dämandan a jiäk. Dhɛn ɣöö dee yɛn patak ni jɛ bia luäk. Kä ŋäc yɛn ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ ti nyieny kä Luŋ Cuk. Kɛ yɛn gaat Gaa-jaak kä rɔɔdun te ni rɛydun kɛ ja̱a̱ŋ te kɛl kɛɛl. Gɔaa ni ko̱r amɛ cäŋ ɛ kɔn gaat Nathɛr. Mɛ nyieny nɛy kɛ dee ja̱a̱n kä Nathɛr. Kɛ kɔn kɛ gaat ja̱a̱n thilɛ gaat Nuääri te te thi̱n. Nyan nath. Cieŋ ɛ tɛr kɛ ko̱r Nathɛr ɣän ciek ɛmɛ la dhɔl la ka advice. La ka jiök ɣöö mi tëëk kɛ gat Nuäärä mi cia jiäk nöömɛ tɛ wa̱t ɛ Nuäär wi̱ni kä cia käp cuarɛ näk. Nyan nath mi jak yɛn dämandan ja jal kɛ jiäk kä media kä thil mi cia lɛl yɛn ɛ ruëë. Ku yɛn lɔ dɔl jɛ. Pɛth rɔ kɛ wi̱i̱ ko̱k ɛ da̱a̱y tiɛɛr. Inɛnɛ i̱ wi̱i̱ a cam kɛ kul i̱ jiɔk ni ŋa̱ni i̱ wakä cam. Kä kɛ yɛn ɛ ruëë. Kɔn ruëë bä ciɛ päth tam i̱ bɛ la̱t i̱ wëë gaat Gaa-jaak wëë kɛ dɔny kä piny gua̱a̱m mi ca kɛ näk thi̱n. Cɛ kɔn la̱t kɛ kɔr run i̱ tëë kɔn. Cia bi riet i̱ ŋu naŋ thi̱n ɔ. Kɔ cia jiäk ɛn ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk bɛ tɛm mi naŋ na thi̱n. Cɛ ŋɛl ɛ yɛn ɛ bä raar ɛ piɔth bä yɛn Nuääri diaal bä yɛn kɛ ben bullying, include kɔn ji̱ Nathɛr kɛ riɛk ëë ci tuɔɔk rɛy dhɔaar a cäŋ ɛ. Nyan nath yɛn ɛ ruɛy ŋu ken yɛn gaat Gaa-jaak gaŋ ɛ kɛ wut ëë ruac cäŋ ɛ. Ɛŋu ken yɛn gaat Gaa-jaak gaŋ? Kä ɛŋu ken yɛn ruac jɔn kiɛ ka̱n jiäkni video ni kun kɛ ci yɛn a pɛrɛn kä? Ɛŋu ken yɛn gaat i̱ lueek ɔ ɣöö Nyuuth in cia nyuuth dämandan i̱ jiäkä. Cieŋ ɛ cia ruac ala ɣöö cärɛ mi. Ala ruec ya lar inɛnɛ. I̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ram mi jɔk, ram mi nhiam mi ba jɔk. Kä kɛn ruec gaat Gaajaak. Pɛth rɔɔdɛ gɔ̱r ni kɛ gak i̱ caŋ ɛ nhiam. Ruec kulɛ piël happy kiɛ piël i̱ ciɛm. Ko̱ mindan bɛ wä kä kɔn Nuääri diaal ba kɔn dɔl ja̱a̱ŋ näk Nuääri rɔ. Yɔ bɛ ben jiɛn dhɔ Nuääri mi dɔ̱ŋ. Bɛ ben kä kɔn gaat Ji̱käny. Ɛn ɣöö näk Nuääri rɔ dɔl kɛ rɔ. Yɔ bɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛn. Dhɔran kɔn Ji̱käny bɛ wä thok duël wun yɛn Gaajaak. Cia mi gɔaa kulɛ lat kiɛ mi jiääk. Kɔn na mi nyieny na both side. Kä kɛ yɛn ji̱ dhual yɛ rɔ protect. Otherwise mi cia jiäk näk yɛn ɛn dämandan cia dee nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ba kɔn kulɛ dɔl jur. Kä ba kɔn dɔl, ba kɔn kuɛth kɛ jɛ Nuääri tɔŋ kɔn one day. Nyan na cia ŋɔak kulɛ kui̱c kiɛ cia ŋɔak kiɛ ŋäc yɛn ŋɔak yɛn ɛ ruec kɛ Lo̱l. Brother Lo̱l. Ci guic kɛ 3 day ɣöö bi bä raar inɛnɛ bi gaat lo̱ŋ cuk cɔl kɛ terrorist ni kɛ ciöt ëë ci cɔl gaat Nathir. Where are you? Yɛn ji̱ dhɔaara tin te kä Jubɛ. Dhɔaran dääk yɛn ŋa̱r, yɛn ŋa̱r. Kä thilɛ kɔn different. Mɛtdan i̱ lätdi gua̱a̱k Ɔyɔlɔ. Ca gan a thɛt dɔ̱diɛn ca dee kuany. Kä ti gua̱a̱k Ɔyɔlɔ. Ala position ëë ci jek ëë duŋ dhɔaran kɛɛl. Lo̱l kä cur gaat dhɔaara cɔl cɛŋ ëë terrorist ni. Ɛ biɛ lar yɛ kä go̱o̱r kɛ ɣɛɛ bɛr wɛɛr in group biɛ yɛ nyoothi. Ca gaat dhɔaara yakä go̱o̱r thi̱n. Ɛ ca na näk thi̱n. Where are you? Mɛ lɛ lɔŋ cuk lɛ tɔr ciɛ duel kɛc ni mɔ. Kä ti thi̱n. Yɛn ɛ wut ɛ jɛn te yɛn nhial. I̱ bia gaat Gaajaak i̱ bia kä patak. Mɛn dɔ̱diɛn rɛwdɛ. Nɛy tɛ ruac kä mac wut ciek ɛ dan yɛn ɛ wut ɛ dan yɛn ni. Kɔ cia lar cieŋ ɛ nɛnɛ. Cia loc ni kä rɛw mɛ tɛr kɛ ko̱r kä Nathir. Cia bä raar kä rɛw lɛ yɛn a lar nɛnɛ. Kɛ kɔn ji̱ kumɛ ci nɛy te thi̱n. Where are you guy? Kän yɛn bɛ nhial bia bɛ lar kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Te yɛn wɛnɛ. Cieŋ ɛn dan ɛ ruac yɛn ala nɛy ti ŋäc ŋɔak ti cia nɛy leny kɛ ŋäc ŋɔakni. Kɔn gaat Gaajiök. Yɛn gaat ciɛŋ waw, ŋu ken yɛn gaat ciɛŋ, ŋu ken yɛn ji̱ luŋ cuk ken yɛn kɛ lueek yɛn ji̱ mac wut. Kɛ cia lar ram mi jɔak ba nhiam, ram mi nhiam ba jɔk. Yɛn ni ciɛŋ gua̱ri ruacä kɛ yɛ. Te yɛn rɛy ŋukä. Kɔnä nyanath. Cä puɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö cua jɔwdu liŋ wi̱i̱ kä media dee lɛ thia̱ŋ ɛ ɣöö ci wi̱i̱ a bit rɛy duëlu. Duŋ a wecdun yɛn ɛ ruac gar Kuɔth kɛ Lo̱l. Kɛ wut ëë cäŋ ëë ruac rɛy dolä kä mac wut. Dee yɛ dɔl kɛ duël mi di̱i̱t, but ciɛn Gaajaak ciɛn kɛ dee dɔl kɛ ciɛ manäda. Nɛy ti li̱w tɔ cikɛ bi luny jɔk. Kä mi tiɛm mi kɔn go̱o̱r kɔn rɛy Nuäär tɔŋ kɔŋ run ba kɔn leny kɛ kui̱diɛn kɛ nɛy ti ci jiɛn. Gaat tin ci jiɛn kä Loŋ Cuk kɛnɛ gaat tëë ci jiɛn kä Nathir. Bi gua̱diɛn tekɛ diw forever. Nyan na thiɛŋ ɛ bɔl kɛ nɛy. Tuɔl yɛn kɛ mi pa̱a̱r yɛn man jur yɛn ɛ Lo̱l kɛ ruɛy. Diɔ̱ɔ̱dun a bol bɔ rɔn kä nɛy. Cua nɛy bullying. Ŋäc yɛn ɛ nɛmɛ. Duŋ ja̱a̱n ni mɛ ɣöö luk kɔn one by one ciɛ lia̱a̱. Duundun cierɛ kɛ cierɛ mɛ lat kɛ wut i̱ cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c. Rɛy lɔɔkä. Dolä duɔli. Lar jɛ cia mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ken yɛ rɔɔdun mat ko̱r ɛ nyieeny kɛ na. Kä cia ja̱a̱ŋ cia kɛ luäk cia naŋ ni kä Jubɛ. Ŋäc yɛn ɛ duŋ ja̱a̱n nɛmɛ dal kɔn cia kɛ cia muɔ̱n cärɛ lia̱a̱. Lukɛ kɔn one by one. Mäni ɛn kɛn yɛn nɛy ti jäl kɛ jɛ kɛ kɛɛl tɔ. Cieŋ in ca nɛy thuk kɛ juɔ̱c ca nɛy woc kä lɛn. Bikɛ wä kä yɛ. A riet dee lat kɛ gua̱a̱th lieth man jur ca wä nɛnɛ. Canɛ bi wä go̱r nɛy ti nan nan banɛ rɔ moc kä nɛy ti thia̱k kä ti. Ɣän tëëkɛ riet mi cä lar yɛ. Ci yi jiök riɛk ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti thia̱k. Kɔn nɛy ti nan ti thil nɛy riɛk riɛk a yɛn nɛy ti thia̱k bi nɛy li̱w puc ba lia̱a̱da ba better. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ mi luɔt kɛ ja̱a̱ŋ luɔt kɛn ɣöö nuääri. Ca tɛr ko̱r ala kumɛni. Tɛr kɛn ko̱r ala ɣöö luɔt kɛn ɣöö ɛ nuäär kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ duŋ mi ciɛ nuäär kɛn ja̱a̱ŋ ca nɛy ti te kä Jubɛ ca kɛ dɛl ɛ käp. Nyan nath yɛn ɛ ruɛy kɛ lo̱l ci thokdun bär ɛlɔ̱ŋ cäŋ i̱. Kɔn thilɛ nɛy riɛk kɛ kumɛ South Sudan mi kɛ kumɛ. But te ni nɛy riɛk kɛ ja̱a̱ŋ. A riɛk ja̱a̱ŋ ni ŋäcnɛ yɛ bɛ thuk duël yi kɔn diaal bɛ kä luk. Ciɛ dhɔra kärɔadɛ. Kä cäŋ ɛ pan ca dhɔra. Okay, one thing ɛn bä kulɛ la̱r yɛ mi cia jiäk ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ yɛn ɛ ti nyieny. Kɛ Gaa-jaak. Yɛn ɛ ti te kä kumɛ ni mi. Please. Gɔaa ni ko̱ri ciɛ ko̱r amɛ caŋ ɛ. Yɛn gaat Gaa-jaak ɛ ciɛm ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee yɛ rɔɔdun nɛ kärɔɔdun. Mëëdan cɛ kɔn tuɔɔk kä Maiwut. Kɛ kɔr 2 years or 3 years ago. Nɛy ti bi li̱w kɛ nuääri kärɔɔdiɛn. It's too bad kä kɔn ciɛ maari. It's too bad. Cäŋ ni mɛ la kɔn a lar inɛ nɛ dee kɔn näk ni gat nuäärä mi te kui̱ ja̱a̱ni. Ci ja̱ŋ can ci thilɛ mɛ bi ja̱ŋ a jiäk thi̱n ba dɔl ikɔn. Ciɛ dämandan in kua thur in muɔl piny kɛ puɔ̱ny mi lo̱ny. Ɛŋa tɛ buarɔ? Ɛŋa bi tɛ ciɛnɔ? Wut in bum bum in da̱a̱n in ciɛ ni kɛ gat rɛy cɔal i̱ Gatluak. Ɛmɛ ni̱ni derɛ la dhɔranɔ. Kɛ wut ɛ da̱a̱n duŋ mi ɛ ram mi buɔc ɛ ram ɛ wä riɛmdɛ mi lɛny ɛ wa mi thiec kɛ jɛ nɛy ti gaan mani ca juɔr ku wä nööŋ ku ɛ nyuur wi̱i̱dɛ. Ɛ nuääri carɛ carɛ kärɔɔdun kärɔ̱. Mi ciɛ jɛn inɔnɔ nyinkun kuakä a lat i̱ cuarɛ kɛ la nyuɔ̱th ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuarɛ kɛ a nyuɔ̱th ɛ nɛy tin kɔ̱ŋ. Ciɛ bidio dan ciɛ gɔaa ɣöö dee kɔn i̱ ciɛɛr kɔn nuääri. Gɔaa ni ɣöö dee ji̱ ciɛɛr kɛn ji̱ kɛ ti ji̱ tɛ̈t tëë lät jɛ. Gat di cu yɛn dämuɔɔr run. Cu yɛn a la̱t ciɛ animal. South Sudan a wecdan kɔn diaal. Ciɛ wec dee kɔn rɔɔdan kɔak thi̱n ɛ ban ɛ bi ja̱ŋ ku la jiök wä näk dämuɔɔr. Wec inan ci kɔn lim ni rɔ thi̱n. Dhɔr in daan lat kɛ jɛ kɛ nyin kɔn. Kɔn i̱ ti cɔl in wäri. Duŋ ken kɔn a lep duɔ̱ɔ̱p. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ buɔt kɛ buɔ̱ny. Diɛw jɛ thil ram dee wä ro̱o̱l buny thilɛ bi̱i̱l pa̱a̱m mi dee yiat piny thilɛ mäc ti dee jäk. Ci kɔn kulɛ ben ɛ nɛy ti kɔk kɔn rɔɔdan. Wi̱i̱ puɔth thiec ciëndu kɔk kɛ ɣöö ci dämuɔɔn näk. Gama mi cia la̱t ciɛ mi gɔaa. Ɛ mi jiääk. Yɛn gaat nuäärä te ruac wi̱i̱ dhol in daan. Mi wiɛ wa̱a̱ ram mi duth li̱th kuɛ la ciɛn mi ni̱n di. Kɛ kɔn Nuääri te kɔn kɛ mi cɔal i̱ ciɛn. A ciɛn ni bi kulɛ pek ni ɛmɛndan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ tomorrow. Raan cieŋ ci position jiäk mi kääp ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la tëëkɛ kui̱ mandɛ. Jɛn kulɛ tɛɛ ka̱ŋ la Nuääri jakä ɛ rɔm käl guä kä man käl thi̱n. Gat wut ɛ bum bum ɛn daan. Ɛ ram ro̱ŋ kɛ ɣöö dee pa̱tɛk ni jɛ. Cäŋɛ ni ɛ puɔ̱ny kumɛ South Sudan. Mi kɛ nɛy ti ŋäc kɛ ŋɔak ram mi bum bum kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱ŋ ca jɛ nakä. Mi ɛ gat wec ɛmɔ. Kumɛ South Sudan tëëkɛ mi biɛ jiäk tomorrow mi bɛ Nuääri go̱o̱r thi̱n. Wut mi cië wut ɛ pan kä jɛ mɛ wee mi ruac. Nɛ riet tëë kuɔlɛ kuɛn ni wä bikɛ luny kä yiëë ba kɔn ben kuɛth kɛ kɔn gaat Nuäärä. Kanɛ ta̱a̱ yiëë kut dämuɔɔr wun kuɛ muɔl piny. Ciɛ mi dee yɛn ŋa̱c ɛ yɛn ba kuɛth ni nɛy tin te kui̱ raar kui̱c ɛmɛ. Kä bɛ kɛ jäk ma yɛn kɛ ciöt i̱ cɔal i̱ Nuäär kuɛ kɔn include ma Bentiu. Gamarɛ ŋu cu lɔcdun bath jiäk nɔmɔ. Ɛŋu cu lɔcdun bath ɛ gaat Nuääri? Ɛ jɛn dual. Cia dual kɛ gaat ja̱a̱ni. Ciɛ ɛ buɔth ci yi cɔɔr ɔ kä Africa kä South Sudan. Ɛ ci guic ni ɣöö nɛnɛ mi ci dämuɔɔr nɛk bi rɔɔd jiäk mi cami. Mi̱eth la thukɛ. La kɔn a käŋ i̱ tëk i̱ bärɛ. Wut ɛn daan mi cɛ te tɛɛkä. Lenyɛ kuɔ̱ndu mi bi cam. A cäŋ bi cam kɛ 2 years kä bɛ yi wä luäk kɛ kɔr run te, run ɛmɔ bi ben ɔ. Ɣän dee yi jiök yɛn gaat Nuääri mi cia jek näk yɛn rɔ lapɛ rɔ nak a bet a cuarɛ ka nyuɔth ɛ nɛy. Mi kuɛ la jɛn ɣöö cia jek ɛn ɣöö kɔk yɛn rɔɔdun kɛ ɣöö cia yɛn nɛy tin thur ɛ wut ɛmɔ ba yɛ wä rep kɛ guɔ̱r. Kiɛ ba yɛ moc kɛ lät. Kɔn ku nɛy piɛl ciɛm kɔn duɔth nath kɔn. Kä la yiey kɔ det kɛ min cɔal i̱ human life. Kɔn ma dhɔr i̱ tin daap gaat ci lɔcda cɛ tɛth. Ɣän ruec yɛn ɛ nyan nath yäŋ. Mɛn cia lar i̱ tëëkädun. Ciɛ mi gɔaa. Kɛ ɣöö duŋ mi cia rɔ̱dun kulɛ liak cia wä kä 2 years. Thilɛ mi cia lar i̱ Gaa-jaak derɛ gɔaa. Dee nɛy ŋa̱c ɛn ɣöö ci yɛn nɛy leny ɛ la ruɛy ɛ bi ram mi jɔak i̱ ba nhiam. Ɛ bi ram mi nhiam i̱ ba jɔk. But guɛy jɛ ɣän thil guɛy yɛ wä thi̱n cia pek ni gua̱a̱m i̱ ciɛk ciɛk. Kɛ ɣöö te ni kam ruaacnikun. I think diɛw ɛ jɛ mi nan kɛ 2 month on 1 month. Ɛŋu ciɛ kulɛ nyuɔth ɣɔn te? Bi ben wakɛ da̱a̱y da̱a̱y kä media wi̱i̱ a camɛ kɛ, wi̱i̱ a camɛ kɛ. Mɛ ruac i̱ cieŋ ɛ la dɔl nɛy bi ben la bi la tɔk dɔl i̱. Kuäth nɛy kä media. Where are you nyan nath? Ɛŋu kin kɔdɔ? Kɔn ko̱r ca tɛɛr amäth ni kä nyin ŋuan, ni kä nyin ŋuan. Ɛŋu kin dhɔrun ken yɛ patäk? Yɛn ɛ ruɛy. Ruɛy ɛn thil mi ci latdɛ ci pel. Dhɔr Gaa-jaak ken yɛ patäk. Ɛ lat i̱ cieŋ ɛ. Ci pek kɛ rɔɔdu kä rɔɔdu. Thilɛ mi ci lat. The same thing kä Lo̱l. Ci rɛm mi ba gaat Gaa-jaak ba kulɛ wä go̱r. Ala terrorist ni tëë latdi. Mɛ ji̱n tɛ gaat na thɛ ti terrorist ni. Ɛn ɛ jɛn riɛt ɛmɛn ba ben thiec yɛ, thiec ni ji̱ Lo̱l, yɛn ɛ ruɛy. Ɛ kɛ wut ɛ jɛn ɛ te cieŋ ro̱o̱ nhial, kɛ ɣöö cɔɔl ɛ Jubɛ ɛ nhial. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ba la̱t ni development. Ci development cɛ ku la ŋun täämɛ cɛ luɔc ɛ la lɛw. Jan in development ɛ lat yɛn i̱ ba naŋ ni development kä Loŋ Cuk. Where development? Ka̱n development Loŋ Cuk ka̱n ni nɛn kä ka̱n development Maiwut. Ɛ la ka käny raar ma man. Ka̱n ni nɛn ɛŋu lɛ na rɔɔdiɛn näkä? Ɛŋu cia dhɔran ku protect mi cia ku gɔw? Yɛn gaat Gaa-jaak dee nɛy wä rɛydun ciɛ mɔ ci nɛy wä rɛydun. Ɛn tämɛ yi ŋu tuɔɔk? Ɛn ken yɛn luäŋ ɛ ga̱ŋ in cieŋ. Ɛn ɛ jɛn riɛt ɛmɛn thiecä kä yɛ. Dɔ̱ŋ bia jiäk ɛn video dee ci kɔn nyin kɔn guic. Thiecä ni ruɛy kɛ nyan naath yäŋ kɛ wut ɛ dan kä ciek ɛ käny raar kä ŋa̱t kä Maiwut. Mɛ jɛn i̱ cɛ ko̱r ci kɛn ko̱r go̱o̱r kɛn ɛ ŋa̱t go̱o̱r kɛn i̱ development. Ko̱r thilɛ building ni ti cɛn inɛn kä Maiwut. Kä ken ni käny raar. Ɛ kɛn gua̱th in thiecä. Thilɛ gua̱a̱th di̱t i̱ wa̱thi̱n thiecä ni lo̱l kɛnɛ nyan nath. Kɛ ruɛy tëë dɔl ni cäŋ rɛy ri käda. Ɛ kɛn thiecä tɔ. Ma ci ko̱l anaŋ kä Loŋ Cuk ɛ jiɛn in thiecä. Thilɛ gua̱a̱m bär bä wä thi̱n. Mɛ naan tiɛk ram i̱ jɛn dee jakä pɛrɛ mɛ ciɛ jakä pɛrɛ rɔ kuɛth. Mi tëë mi go̱o̱r i̱ di bä lar ji̱ ram mɔ ɣän i̱ bir. Kään thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä ciɛn ɛ go̱o̱r bä wä lɔ̱ŋ. Thiecä ni nyan nath. Kɛnɛ ruɛy tëë dɔl to̱k cieŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn dɔ̱ŋ dee nyɔk kɛ mathin. Dee ra wut in cɔal i̱ Lul ŋu. Wut ɛ wä man thut ɛ mal. Kɛ ɛn mi lökä nyinku kä lökä ti lätdi la ka pal ruec ma ciötdu. Cɔal i̱ Lul Ruac kɔŋ yɛ cɔal i̱ ŋu. I don't know. Lul Ruac. Brother, ci warɛgakdu ciɛ gɔ̱r. Lueek Lɔw. Yeah. Gaamaar bia rɔɔdun liɛm a bia taap dɔ̱ŋ kin wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn yɛ jal. Ko duŋ mi ci jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee riɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn tɛɛ nuääri jɛ. Ɛn ɣöö dee kɛ tekɛ can kä South Sudan. Mi dee kɛ ruëëc kiɛ dee kɛ tui̱t ɛ päär kɛ kɛ na i̱ ciɛ baŋ. Kɔn nɛy ti ci jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ŋäc nɛy. Ɛn ɣöö mi ca yɛ ka̱n ca yɛ jakä slave kä country. La yɛn a tap generation to generation to generation, include your kid and you include your grandkid. Lul Ruac kiɛ la Rul Ruac, I don't know. Ji̱n tëëkɛ ti ŋuan ti la lat di kä la guɛc ji̱ ji̱n buɔc bä kɛ ɣöö guɛc ji̱n i̱ gua̱a̱ ruac thi̱n kä airport. Cieŋ ɛ naŋ wut ɛ dan mɛ naŋ na kä Jubɛ mɛ ruac yɛn kä airport yɛn a buɔc dam mi dɔ̱diɛn mi te thi̱n. Kɛ ɣöö wut mi buɔc la ruac cɛ ruac bay ni ruacni ti latdɛ. Kɛ ɣöö jɛn la ruac ɛ babab la ruac ɛ bathɛ. A cieŋ ɛ jɛn i̱ pɛl ɛ bä la ba pɛl cueerä mi wän wän mi la latdɛ ko̱o̱lɛ. Kɛ ɣöö wut mi wäth ca ruac ɛ kɛ kac. Kä cia ruac i̱ lath ɛ ji̱. An dee yɛ ku thiec ɛn yɛn nɛy tin lät kä Jubɛ ɛn thär ja̱a̱n i̱ bia kä ku bɛl ɛmɛ. How long? How long? Ɛn i̱ kɛ ja̱ŋ cia ka̱n i̱ ciökni kɛ yia naŋ ni thaar yia naŋ ni wi̱i̱dɛ mɛn bɛl yɛn. Ɛn i̱ mi ku yɛn i̱ jiäkni jɛn ɣöö nɛnɛ dhɔran in cɔal i̱ dhɔ nuäärä. Dee yɛn i̱ Dubai kɛ riet. A dee yɛn a go̱ri dee nuääri dee nɛy ti jal kɛ jal yɛn, dee nɛy ti jal kɛ jal yɛn. Ɛŋu dee yɛn a kuany thi̱n ɔ? Ma cia rɔ̱dun kɔak kɛ yiëëkun diaal ɔ. ɛ leŋu. Ji̱n bä yɛn ɛ wut in daan in cial i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Duŋ mi la yɛn ŋɔak ɛ ŋäc. Ka̱n ŋäc dee yɛn ŋuɔ tɔk yɛn between kɔn kɛ yɛlɔw. Kɛ Riɛk mëë cɛ ni jek cieŋ i̱ Nuääri diaal cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ nɛy kɛɛl. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ nɛy kɛɛl kɛ ruac. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ nɛy kɛɛl kɛ finance. Ka̱n nɛy päl kɛ rietkun ti lat yɛn kɛ. Guɛc jɛ jɛn in dɔ̱ŋ dee ran la guic i̱ cieŋ rɔɔdɛ dee näk kɛ ruac. Min dɔ̱diɛn bä. Kɔn ken nɛy rɔ cuŋ ɛ Makar Kɔn i̱ bia lo̱o̱ bia luak nɛy. Kä cieŋ ci nɛy na ku cɔl luak nɛy dee nɛy ciöt kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ jiäk nɛy yɛ kɛ kɔn kɛl Nuääri kɛ kɛl. Ɛn te mi la kɔn a jiäk ɛn ɣöö nɛnɛ mi ci tha̱a̱ŋ Nuääri cikɛ wä a rɔ̱diɛn kuak. Kä ci tha̱a̱ŋ Nuääri cikɛ lɔ duɔth lɔ a Riɛk lɔ la̱t kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri. Di wiɛ bɛ i̱ päl. Mi ca ji̱ jiäk gɛkä. Di wiɛ bɛ i̱ päl. General tin la jakä ala general ja̱a̱ni tin ba bä näk ɛ Nuääri raar. Mi cɛ wä te ca Nuääri tin te raar mi wëë te ca kɛ jek di wiɛ ba i̱ päl. Ni ɛn Jubɛ ɛn tämɛ yɛn gaat i̱ Nuääri tin te thi̱n. Tin cäŋ rɛy Jubɛ jäl yɛn kɛ wäärä. Tha̱a̱ŋdun cikɛ cäŋ dho̱r ri̱ekiɛn tekɛ kɛ hotɛli. Kɛ cikɛ thip. Tɛn nɛy ti yɛn kɛ nɛɛkun ti dee yɛn dual kɛ kɛ. Kɔn ja̱a̱ŋ dual yɛn kɛ kɛ. Kɛ ruanyä tin ku yɛn kɛ la lat kɛ ruanyä dual bä. Cia kɛ bi luäŋ kɛ kök. Kɛ näk nɛy mi wä nɛy rɔ näk kɛ raar guɔ̱mɛ ba yɛ wä jek kɛ kɛn kä Jubɛ. Nuäär tharɛ kɛɛl. Ɛ kuɛ ka̱n kä Bentiu bɛ ben yuan rɛy lɔkä. Ɛ kɛl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱nä ca lar thil mɛ bäkɛ pek. Puɔ̱nydɛ Nathɛr cɛ dak tha kui̱ wä jan thi̱n däk ni kui̱ kɛɛl. Cäŋ ni jɛn bä ciɛ kui̱ kɛɛl jɛ rɛy a kuany luath thuanä dan jɛn ci dakä. Ji̱ ka cucä kä ciɛ pä tam. The same thing. Kä ji̱ Pangak. Kä ɛn ni thok duël Nuäärä mɛ te ko̱r ɔn tämɛ. Cɛ bi te thi̱n forever. Bɛ thuɔ̱k. Ala yɛn ni cia jiäk ɛn ɣöö nɛnɛ nyinkun. I̱ lät yɛn kɛ cuarɛ kɛ lät yɛn pa̱ny nɛn te kɔ̱kiɛni. Kua pocket kɛ nyin dho̱ri̱kun. Näk rɔ ruac ɛ cath cath ɛ cath cath. Ko̱rɛ mi tɛɛr kɛ näk kä mac wutdi. Guic yɛ dee nɛy bäl bilɛ ben kɔn wänä lɔw thi̱n. Mi yɛ duŋ kä ɣöö nyieny na kä luŋ cuk. Dee nɛy bäl kɔn gaa jiök bikɛ la yɛn bi wi̱i̱ wä joc tɔ. Kiɛ mi tëëkɛ mi ci lɔw jiäk ci kɛn lo̱k a tëë mi cikɛ rom kɛ ji̱ kumä. Di wiɛ dee ko̱r päl kɛ duŋ kä ɣöö ci rɔɔdu näk kɛ gɔ̱a̱r warɛgak kɛ 3 day. Mëë ciɛ kä naŋ kä Jubɛ wi̱i̱ ruacɛ pac pac kä ŋa̱t kä airport. Lurɛ. Kä ka̱n ni lath gua̱a̱th thil pa. How long bia rɔɔdun liɛm kɛ jɛ mɔn ka Nuäri? Kɛ dhɔr mi la dhɔrun. Ɛn kua rɔɔdun liɛm kɛ pekdun i̱ cia jek bia rɔɔdun liɛm kɛ jɛ mɔ. But cuarɛ ji̱ dho̱r ti kɔ̱ŋ cuarɛ kɛ wa nyɔatɛ. Dhɔn Nuäärä kɛɛl i̱ puc nyuun i̱ te thok duëël yɛn. But duŋ ja̱a̱n inɛ mɛ luk ni kɔn one by one. Ciɛ gua̱a̱ kɛɛl. A thilɛ ram bi jal lar ɛ bä kään. A cieŋ ca wä tɛɛr yɛn thok duëël lɔɔk ni mi cien dee wä niɛn dhɔr ja̱a̱n i̱ kɛ ɣöö ŋän ji̱ käny. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ba näk. Päri ɣöö ci gat lɔɔkä. Cɛ dee wä mi nyieny ni kɛ ja̱a̱ŋ ni ɛn ja̱a̱ŋ ŋa̱t kɛ ja̱a̱ŋ ɣɔk tɔ kɔn ka̱n ŋäc dee gat lɔk wä niɛn rɛydiɛn. Ɣän ba ruacda ba ka̱p cuɔ̱ŋ. Ba ben bar i̱ jɛ duundu liɛmɛ rɔɔdun. Laŋɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ lar ŋun dɛŋ ɛ pal ɛ dɛŋ kɛ tharun bia tɛ guɔ̱m tɔt ɣän kuɛ ja̱a̱ŋ pal kɛ tharun kɛ gua̱dɛ bärä bia pal kä mɔ. Dɔ̱ŋ bɛ tɛ mi luäk yɛ thi̱n. But ŋa̱cɛ jɛ kɔn a raar. Bɛ tɛmɛ jiäk yɛ. Mi cɛ thil raan mi naan tëëkɛ ram mi cië jäk kä friend request. Video dä ciɛn a go̱r bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ nyin kä ti bä la̱t. Dɛy ɣɔp down tɛm bä loc lät run. Bä nyin dhɔaarä bä kɛ la̱t. Ɣän ɛ duŋ wut ɛmɛndan ɛn nyuɔ̱th kɛ kä media cɛ yiey kä cɛ kɛ käp. Nɛnɛ diaal ti ka̱n can ka̱n jek. Kɛnɛ ɣöö kua̱r ɔ ma̱a̱ny ni ruɛy kɛ liak, ɛ liak ɛ kɛ kɛn Gaa-jaak. Ɛŋu ci ko̱l ɛ naŋ kä lo̱ŋ cukɔ ɛ ruac kɛ thi̱n. Ci kɛn ɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn pa̱nykiɛn kɛn gaat ti te nhial kä Jubɛ. I̱ ba dhɔr Gaa-jaak i̱ ba protect i̱ bi ben i̱ development. Ci lɛ ben i̱ ko̱r ken lɛ ben i̱ development i̱ jɛn thiec ɛmɔ. Kä ruɛy nyan naath yiaŋ liɛŋ i̱ jɛ wakä kä media. Lo̱ŋ ɛn a wiaa camä kɛ. Kä cieŋ i̱ la Kenya raar dɔl ɛ tɔ̱k. Cieŋ ɛ tɛr kɛ ko̱r kä Nathɛr. An ba ben thiec ni kɛ ɛŋu ci ko̱l ɛnɔ kä luŋ cuk. Ɛŋu ka̱n gaat Gaa-jaak ka̱n kɛ protect. Mɛ lɛl ɛ ŋäŋ ni na nɛy ti nak ɛ dämandiɛn lɛŋ kɛ jɛ. Ɛŋu ci lɛ tuɔɔkɔ. Ko̱r ruɛy cɛ lar ni ram mi jɔk ba nhiam, ram mi nhiam ba jɔk. Ɛŋu ci ruɛy lɛ luɔc piny ɔ ɛ lɛ kɛn ti jiäk la̱t kä media kɛn ɛ kumɛdɛ. Näk kɛn gaat Gaa-jaak kä rɔ̱diɛn. Ma lɛ rɔ̱diɛn lɛ näk kä rɔ̱diɛn ɛ ko̱o̱ŋ kum mindan.